Hoy en Resga Toys, un juguete para edades de 3 a 99 años. Thomas Mini. Amigas y amigos de Resga Toys, bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión me acompañan mis hijos Victoria y Juan Pablo. Saluden, Victoria. Hola. Y vamos a hacer la apertura de este sobrecito. Los Thomas Mini los conocí porque a mi hijo Juan Pablo le gustan mucho esta línea de Thomas. Y yo conocí a Thomas por ahí del año 2003, 2002 aproximadamente, cuando era una edición que pasaban en México por lo que es Azteca 7. Y eran trenes, eran locomotoras mecánicas con vapor, y las figuras vendrían siendo como de madera o de alguna especie de arcilla. Todo era totalmente mecánico. Estaba nada más limitado a una cantidad, eran como 5 o 6 locomotoras. Los paisajes eran muy buenos. Lo que eran molinos de agua, era toda una parafernalia ver esa serie de Thomas. Si tienen la oportunidad, véanlo. Para mí yo creo que es muy buena a nivel de lo que es la ingeniería, el diseño, la producción, con la clase de recursos que tenían, porque incluso había descarrilamientos de los trenes, y pues son escenas que definitivamente pues algo puede dañarse, y pues lo hacían de una forma bastante buena. Este producto de Thomas Mini es producido por Mattel a través de lo que es Fisher-Price. Recuerden que Fisher-Price está diseñado para lo que son preescolares, pero en esta ocasión me llamó mucho la atención el rango de edad que maneja Thomas Mini, que dice que es de 3 años a 99 años. Y la primera vez que lo vi no entendía el por qué lo habían puesto con este rango de edad. Sin embargo, ya una vez que me puse a jugar con mi hijo Juan Pablo, lo entendí muy claramente. El tamaño del juguete, la disposición del juguete, hace que sea muy terapéutico. Para todas las edades les puede servir como una especie de terapia rápida. Tener ahí sus locomotoras, estarlas moviendo y cambiando de lugar. Bien, el sobre en la parte superior dice que pertenece a la colección 2018 y es la segunda entrega del 2018. Viene la leyenda de Thomas and Friends, lo que son minis, y un estampado con las locomotoras. Aquí tenemos a Thomas, que es el principal, y vienen otras locomotoras diésel que se encuentran a mi mano izquierda, y locomotoras a vapor a mi mano derecha. Cada una de las locomotoras, además de venir en su estado normal como es en el programa, tienen personalizaciones para hacer superhéroes, y al centro viene este mensaje que nos dice que es un tren sorpresa. En la parte posterior vamos a encontrar que está en varios idiomas, en todos los mercados que se comercializa, y este producto en Walmart está en 29 pesos, algo así como $1.50 es lo que cuesta este producto en México. Vamos a dar paso a la apertura. Recuerden que esto es para conservar la bolsita, no dañarla, pero si no la quieren conservar, pues lo pueden rasgar. Ahí está. Y vamos a ver quién salió. Ahí lo van a ver. Ahí pueden ver una locomotora de vapor con cítricos, en este caso limones. Las ruedas en color verde transparente, y en la parte de atrás tiene para que pongan otra locomotora, y al frente pues se engarce con otro tren. El nombre de la locomotora, aquí podemos ver, viene como Ben. Vamos a encontrar el catálogo de los trenes Mini, que es un checklist donde ustedes pueden ir marcando, ir viendo los trenes que ya tienen.
Aquí por ejemplo podemos ver que este corresponde a este que está aquí en pantalla. Son un total de 17 trenes para la colección 2018, la etapa 2. Y ustedes pueden ver en internet, en thomasandfriends.com/mini checklist. Ahí ustedes pueden encontrar todos los tomas de esta serie. Es una serie muy bonita. Como les comentaba, es muy terapéutico para desde niños pequeños hasta adultos mayores. Les es muy práctico. Si ustedes pueden ver que hasta para coordinación está muy bien. Y para una colección más grande, pues ustedes ya pueden hacer sus ferrocarriles y ahí tener un bonito pasatiempo. Desde la colección de las locomotoras, a ver cuáles les hacen falta, hasta utilizarlas para jugar, porque aparte hay unos sets que son muy creativos para estas locomotoras, y hay sets portables. Y para los niños que están de vacaciones, que quieren iniciar alguna colección, pues es una muy bonita alternativa. Amigas y amigos de Resga Toys, muchísimas gracias por su atención. Aquí están Victoria y Juan Pablo, que les quieren decir: ¡manita arriba! Y adiós hasta el siguiente canal. Que estén muy bien, hasta luego. Que Dios los bendiga hoy, mañana y siempre.